CCN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Chiapa ni 20 zan thawngchimnak kan rak ngei lai. Kale le Chinram kalnak lam a simi Taingen lampi cu hman khawh a si cang tiah CDF-CDM Siyin nih an thanhnak kong. Kanpalet peng nali chung kahdohnak ah sac ralhrang minung 19 an thihnak kong. Sac ralhrang pakhat he cycle i pah sual ruangah Maung Chil Le cu an tlaih i an thahnak kong. Kuatkhai peng Hawmung khua pawng Kawngrabun sac ralhrang sakhan KIA nih an laknak kong. Saw peng nali chung kahdohnak ah sac ralhrang minung 18 an thihnak kong. Chinram le Kale kalnak Taingen lampi cu nihin Chiapa ni 20 thawk in hman khawh a si cang tiah CDF-CDM Siyin nih cathanh a chuah. Chiapa na 11 ni ah Chin ramkulh Tedim peng Taingen khua sac ralhrang sakhan cu Chin ralkap cangṭi phu hna nih an rak kahdoh hna. An kahdoh hna hnu Chiapa na 14 thawk in Taingen lampi cu hman lo ding in CDF-CDM Siyin nih thawng an rak thanh. Taingen lampi hi kan Chinram caah a biapi ngaimi lampi pakhat a si i mipi nih a hlan bantuk tein hman khawh a si cang. Nawl nan ngeihmi cungah lunglawmhnak kan ngei tiah CDF-CDM Siyin nih a langhter. Chin ramkulh Kanpalet peng ah Chiapa na 16 in na 19 tiang nali chung kahdohnak ah sac ralhrang minung 19 an thi tiah CDF Kanpalet nih cathanh a chuah. Chiapa na 16 zing suimilam 8 le cheu in zing suimilam 9 tiang Suiluicin khua pawng ah sac ralhrang le CDF Kanpalet ṭangṭi phu kar kahdohnak a chuak i sac ralhrang minung paruk an thi i hliamtuarmi zong an tam tiah theih a si. Chiapa na 18 zinglei suimilam 7 in 7 le cheu tiang Suiluicin khua le Masatui khua kar kahdohnak ah sac ralhrang officer telh in ralhrang minung panga an thi i hliamtuar zong an tam. Zinglei suimilam 8 le cheu ah kahdohnak a chuak ṭhan i sac ralhrang minung pathum an thi ṭhan. Chiapa na 18 zing suimilam 9 le cheu in suimilam 11 tiang raltuknak vanlawng panga nih voi 20 nak tlawm lo Masatui khua cu bomb in an thlak ruangah BCM biakinn telh in inn pasarih a rawk. Nizan Chiapa na 19 Masatui khua pawng kahdohnak ah sac ralhrang minung panga an thi ṭhan i hliamtuarmi zong an tam tiah theih a si. Kahdohnak chungah CDF Kanpalet lei in ralkap pathum zong nih hliam an tuar ve i pakhat hi a zual ngai tiah an langhter. Kahdohnak pehzulh in kan tuah khawhnak ding caah hriamnam, ziankuan le riahcaw kan chan a bau ngaingai. Mipi nih nan thazaang le nan thlacamnak in nan kan bawmh rih naklai zaangfah kan in nawl ko hna tiah CDF Kanpalet nih an langhter chih. Muram kulh Ceihṭhu peng Tingzayat khuapi lamtonnak ah a hmiohcat tongyah case in sac ralhrang pakhat le Maungchille cu cycle in an i pah sual i sac ralhrang nih Maungchille cu an tlaih i an thah hnu ah a ruak cu a chungkhar an pek hna tiah khuami sinin theih a si. Chiapa na 18 zinglei suimilam 11 le cheu hrawng ah Maungchille kum 25 cu Tingzayat ah thil a cawk dih hnu a kir lei ah sac ralhrang pakhat he cycle an i pah sual. Cu hnu ah ralhrang pa nih hin a hawile a chawnh hna i Maungchille cu an tlaih i ralhrang sakhan ah an kalpi hnu ah atu bantukin an hrem i an thah hi a si. Maungchille a ruak zoh tikah fak tuk in an hremnak a hma zung cu hmuh a si ko nain Tingzayat ṭeihne sizung in ṭuanvo ngeitu Dr. Myat Su Wei nih tukvelhnak ruangah a thimi a si lo, ngandam lo ruangah a nunnak a liammi a si tiah minsen a thutpiak hna i a ruak cu an vuiter hna. Sac ralhrang nih Maung Chit le ruak cu chungkhar an pek ṭhan ko hna nain. a cycle, a phaisabawm le a thilri cu pek loin sac ralhrang hna nih a chungkhar tu phaisa 20,000 an hal chap hna tiah theih a si. Shan ramkulh Kuatkhai peng Hawmung khua nichuah leitlang hrawn ah a ummi sac ralhrang sakhan cu Chapa na 18 ah KIA nih an lak tiah kan theih. Kahdoh an ton caah Naphekkha hrambunh Khahlah tiah hnasatong in sac nih hriamngan an kah i Naphekka Zitavan sang inn pakhat a tlak caah mipi pakhat a nunnak a liam i pali nih hliamhma fak an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang thazaang 80 hrawng an umnak Kongrabum sakhan cu KIA number 9 battalion nih an luhhnawh hna i suimilam pakhat chung kahdohnak a chuak tiah KIA chimnak nawlngeitu ralbawi Nobu nih a chim. Kongrabum sakhan cu sac ralhrang 80 hrawng an umnak a si. Chapa na 18 zanlei suimilam pali le cheu in KIA ralkap hna nih drone in bomb an thlak hna i hriamngan zong in an kah hna. Sac ralhrang lei zong nih hriamngan in an kah ve hna. KIA lei nih drone le hriamngan in minute 10 chung an kah hna hnu ah an luhhnawh hna tiah theih a si. Chapa na 18 zanlei suimilam paruk le cheu ah Kongrabum sakhan cu KIA nih an lak khawh. Kahdohnak hi suimilam 2 chung a rau. Hriamnam le ziankuan an lak khawhmi hi mawṭaw pakhat phor hrawng a si. Sac lei in a thi le hliamtuar an tam nain a zat cu fiang in kan thei kho rih lo tiah KIA chimnak nawlngeitu nih a chim. A luancia Chapa na 16 zongah Kongrabum sakhan pawng ah hin sac ralhrang le KIA kar kahdohnak a rak um cang i nizan Chapa na 19 zinglei ah sac nih a ralkap thazaang 60 hrawng Kongya khua pawng sac ralhrang sakhan ah thazaang a chap rih tiah theih a si. Magway ramṭhen Kankaw District Saw peng ah sac ralhrang le mipi ralkap kar nili chung kahdohnak a chuak i sac ralhrang minung 18 an thi tiah NUG MOD nih nihin Chapa na 20 ah a thanh. Chapa na 14 in Saw peng ah rallam a sialmi sac ralhrang Ṭammah 55, Ṭammah Khuinkhui, Ṭammah tiah tiin ralhrang thazaang 130 hrawng rallam cu mipi ralkap cangṭi phu hna nih an kah hna caah sac ralhrang pathum an thi i hliamhma tuarmi an tam ngai tiah theih a si. Chapa na 16 le na 17 ah Saw peng Aci-kading khua pawngah a phanmi sac ralhrang ṭatmah 55, ṭammah Khuinkhuin le ṭammah Tayah ṭihfonh thazaang 180 tluk cu mipi ralkap cangṭi phu hna nih an kah ṭhan hna i sac ralhrang minung 15 tluk an thi ṭhan. Mah kahdohnak ah hin PDF Kankaw District Battalion 8, Battalion 13, Battalion 3, Battalion 5, Pakukhu peng Battalion 5, Battalion 19, Magway peng Number 1 Battalion hna le Minbu peng Battalion 1, Battalion 2, Battalion 5 ṭangṭi phu hna nih an kah hna hi a si. Mipi ralkap an him dih tiah theih a si. CCN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.